Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Bunda, apa kabarnya? Kembali lagi ya di channel aku, Ayu Handayani. Setelah seminggu lebih aku nggak upload video tentang keseharian ibu rumah tangga, dan sekarang baru sempat upload lagi tentang beres-beres tentunya ya. Semoga bunda-bunda di rumah dan teman-teman sekalian yang nonton video aku selalu sehat dan semangat setiap hari ya. Sebelum aku sharing tentang keseharian ibu rumah tangga, keseharian aku ya sebagai ibu rumah tangga anak satu, aku mau berterima kasih dulu kepada bunda-bunda dan teman-teman sekalian yang udah nonton dan subscribe channel aku ya, karena subscribe kalian dan kalian yang nonton itu bikin aku semangat lagi untuk bikin video agar kita saling menyemangati untuk beberes rumah, khususnya untuk ibu rumah tangga ya. Video ini sebenarnya tuh udah aku tag sebelum aku berangkat ke rumah orang tuaku seminggu yang lalu ya, tapi aku baru sempet edit dan upload sekarang. Karena qadarullah, waktu di tempat orang tua itu kan dari hari Minggu sampai hari Selasa. Nah, dari Senin malam itu anakku tuh sakit panas dan mencret, dan nggak tahu kenapa penyebabnya, padahal aku ngasih makanan juga seperti biasa, nggak ditambahin makanan yang lainnya. Mungkin karena kecapean di tempat ibu aku itu. Kebetulan hari pertama itu nginepnya itu di tempat bude aku, terus selanjutnya tuh nginep di tempat mbakku. Jadi mungkin masih anak kecil ya, jadi kecapean gitu badannya, jadi panas, dan kalau mencretnya itu nggak tahu kenapa. Dan setelah pulang dari rumah orang tua, memang kebetulan pada saat itu aku, suami aku, dan anak aku itu habis sakit pilek dan masih batuk. Jadi anakku tuh selain mencret, panas, dan batuk. Nah, jadi aku tuh fokus untuk ngurusin anak dan kesembuhan diri aku dan suami aku dulu. Jadi aku baru sempet upload video. Nah, video kali ini aku mulai dengan mencuci piring karena kebetulan semalam itu nggak sempet untuk cuci piring. Dan tadi itu aku udah cuci peralatan dapur yang udah aku beli dan unboxing kemarin di video sebelumnya ya. Jadi aku tuh baru sempet cuci, tapi ini kan video di seminggu yang lalu ya. Sebenarnya aku tuh udah pengen banget upload video karena pengen banget sharing ya tentang kegiatan ibu rumah tangga biar saling menyemangati sebagai ibu rumah tangga, dan juga pengen subscribe-nya tuh nambah gitu. Tapi kebetulan karena kondisi badan yang belum fit, jadi aku baru upload sekarang. Dan anakku tuh kalau lagi sakit, yang namanya anak-anak ya pasti rewel. Jadi aku harus ngurusin anakku karena dia tuh maunya digendong-gendong dan susah makan. Jadi alhasil berat badan anakku selama 3 bulan itu tetap 7,7 kilo. Nah, sekarang tuh anakku usianya udah mau 11 bulan masih 7,7 kilo, dan aku tuh khawatir banget. Dan aku cari-cari info apakah ideal atau enggak, tapi ternyata masih termasuk ideal ya. Tapi sekarang aku fokus untuk menaikkan berat badan anakku. Dan setelah cuci piring, ini aku mau lanjut untuk masak oseng terong. Dan stok bahan makanan aku di kulkas juga udah mau habis, jadi seadanya aja aku masak. Sebenarnya aku tuh lagi bingung, terong ini tuh mau dimasak balado atau dioseng aja gitu. Tapi kayaknya kalau balado tuh kelamaan bikin bumbunya. Pengen sih bumbunya kalau lebih cepet itu di blender ya, tapi kalau di blender itu kurang enak gitu, enakan diulek. Tapi anakku kan suka rewel kalau aku lagi masak, jadi biar lebih cepet aku pilih oseng terong aja deh biar cepet gitu. Padahal ini aku juga baru masak 2 kali ini oseng terong selama aku menikah ya, karena sebelumnya tuh aku nggak pernah masak oseng terong. Aku masaknya tuh terong di balado. Aku baru tahu aja tuh dari suami aku gitu, katanya di rasanya juga ada oseng terong gitu. Jadi terongnya ini dikupas gitu kulitnya, baru dipotong-potong dadu kecil-kecil. Nah, nanti dioseng seperti biasa.
Bumbunya juga sama, cuma bawang merah, bawang putih, cabai rawit. Terus gulanya tuh pakai gula Jawa. Di sini aku pakai bawang merahnya tuh 4, bawang putihnya 3. Nah, terus nanti tuh dikasih kecap sedikit. Dan cabenya itu aku cuman pakai 2 ya. Nah, ini tuh aku bisa masak karena kebetulan anakku tuh lagi nggak rewel. Dia mau aku tinggal, aku taruh di baby walker gitu. Ini tuh aku mau coba pertama kali pakai chopper mini ini ya. Jadi aku coba semua bumbu tuh nggak bisa. Jadi harus sedikit. Nah, hasilnya kayak gini, lumayan sih. Tapi nggak bisa yang banyak. Yang namanya juga chopper mini dan harganya cuma 9 ribuan ya, dimaklumi. Tapi ya cukup membantu ketika anakku rewel, jadi aku cepet gitu motong bumbunya. Lanjut, ini aku mau masak ya. Setelah panas langsung aja aku masukin bawang merah dan bawang putihnya. Terus tunggu sampai harum gitu. Terus aku masukkan cabai rawitnya dan juga gula dan garam. Lanjut, masukkan terongnya. Oh ya, jangan lupa ya bunda-bunda, sebelum melakukan sesuatu jangan lupa membaca basmalah. Dan juga kita sambil berzikir ya, semoga apa yang kita lakukan sebagai ibu rumah tangga itu menjadi pahala dan diterima, mendapatkan ridho Allah gitu. Nah, ini udah agak layu gitu, terus aku kasih air sedikit biar bumbunya lebih meresap. Setelah itu kasih masako sedikit, karena suami aku tuh lebih suka pakai masako atau roiko gitu ya. Padahal dulu juga aku nggak suka pakai itu, tapi setelah menikah karena suami aku suka, jadi ya udahlah, aku ikut suami aja. Oke, lanjut diaduk-aduk. Setelah meresap semua, lanjut dikasih kecap sedikit. Nah, ini udah jadi ya. Jadi niatnya tuh hari ini aku mau masak oseng terong dan juga tempe. Tadi tuh ada tempe, tapi anakku keburu rewel jadi tempenya nggak jadi. Oke, ini udah selesai, udah aku cuci juga semuanya. Terus barang-barang peralatan yang udah dicuci tadi, yang udah aku beli, udah aku taruh di tempatnya. Sekarang untuk tempat minyak jelantahnya atau minyak bekasnya itu lebih rapi ya. Terus untuk sarung tangannya warnanya abu-abu, terus guntingnya juga warna hitam, jadi warnanya tuh senada. Dan juga udah ada sikat untuk wastafel dan ada tray cantik warna putih. Oke, lanjut, ini aku mau lipet baju yang kebetulan kemarin tuh belum kering dan sekarang udah kering, jadi aku angkat dulu. Tapi sebenarnya aku juga lagi nyuci baju gitu, jadi sambil nunggu nyuci baju di mesin cuci, ini aku mau lipet-lipet baju dulu. Nah, selama aku menikah ini, karena setelah sebulan menikah terus aku hamil ya, jadi kehamilan aku juga banyak ngerasain gak enak gitu, kayak pusing, punggungnya sakit, muntah, mual, terus GERD-nya aku sebenarnya tuh mah, tapi GERD-nya jadi GERD gitu. Jadi untuk nyetrika itu udah gak aku kerjain. Jadi sampai sekarang karena ngurus anak juga, nyetrika itu jadi gak sempet gitu. Mungkin nanti kalau anakku udah agak gede kali ya, jadi bisa untuk nyetrika baju lagi. Paling yang disetrika itu adalah baju untuk berpergian aja, tapi itu pun disetrika kalau mau pergi. Nah, aku tuh kalau mau nyetrika juga kadang-kadang tuh takut anakku suka megang-megang gitu. Jadi ya alhasil aku nggak jadi nyetrika gitu.
gitu. Terus juga sukanya kan rewel, jadi ya kalau berhenti-berhenti nggak enak ya, kalau nyetrika itu nggak sekalian gitu kan, jadi nggak enak. Oke, ini sudah hampir selesai ya untuk beresin bajunya. Terus cuciannya juga udah selesai, ini mau aku jemur. Nah, ini tuh aku pakai jemuran dari bambu gitu. Di sini tuh kebanyakan bambu ya, di area Banyumas. Ini kebanyakan jemurannya tuh dari bambu gitu. Dan satu bambu itu harganya tuh 100.000 segitu tuh. Gedenya udah dicat sekalian terus dianterin ke rumah gitu. Sebenarnya awalnya tuh aku ngerasa kayaknya nggak kuat deh aku tuh ngangkat jemuran bambu itu, tapi ternyata tuh bisa. Nah, itu anakku kebetulan tadi lagi ada kakeknya, jadi digendong kakeknya dulu, terus aku jadi bisa jemur baju. Oke, gitu aja Bunda sharing aku kali ini. Beres-beres lagi ya Bunda, semangat terus untuk beberes di rumah. Dan jangan lupa untuk membaca basmalah dan selalu berzikir ketika kita melakukan sesuatu. Sampai jumpa di video selanjutnya ya Bunda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.